平安, salikaka. Misatapang to kita mipahemek, nanay masinano to ko faloco' no mita. Nanay tala'ayaw kita mipahemek, nanay tolonen ita ko faloco' no mita. Mamaw, keriden kami, o nipahakay kami tayni ka'ayaw no miso. Nawhan, maherekay to kami micompay tayni ka'ayaw no miso. Mama'araw no niyam ko tadamaanay kafahekaan no miso, han tano mitolon kita. Haleluya, haleluya, Wama niyam itini kakarayan. Niyaninga to mikansiya kako Mama itini ka'ayaw no miso Mama. 谢谢你妈妈，今天妈妈是崇拜。Tada mikansiya kako Mama itini ka'ayaw no miso Mama. 谢谢你妈妈。 Mami kami to masinano tayni faloco' Mama. Tala'ayaw kami to macaka to ta'ong to kansiya Mama itini ka'ayaw no miso. Mama o pakaso'elin kako iraay to kiso itini Mama o kapot niyam sa o polong niyam sa ira kansiya Mama. Ora nipahakay kami tayni ka'ayaw no miso Mama. 也求你悦纳我们的赞美。主耶稣，谢谢你，谢谢你，赞美你，把一切荣耀归给你。谢谢你，妈妈，谢谢你。阿们。我们必因你欢喜快乐。我们要赞美你的爱情，胜似称赞美酒。我们爱你是理所当然的，因为我们真的，神是先爱我们的，我们当然是爱主是理所当然的。我们真的是被他吸引来到圣城，来到他的圣所，我们要献上感谢。 Mitolon kita, nanay tolonen ta konian. Kansiya ta ko Kawas, 妈妈，谢谢你吸引我来到你的面前，谢谢你带领我进入到你的至圣所。主啊，nanay faloco' no mako, o malitemohay no niyam 在这一个礼拜当中, masamaanay kiso ko mafana'ay. Nanay patoroden ta itini i ka'ayaw no Kawas ko malitemohay no niyam, o lipahakay to, o mararomay to. Nanay tolonen ita ko faloco' no mita, tolonen ita ko faloco' no loma' no mita, tolon kita. Haleluya, haleluya, o Mama niyam itini i kakarayan. Haleluya. Kaeso na romi'ad, dafad, nanay faloco' no mita. Manga'ay ko aro' no mita i sa'opo no loma' Tapang. Hay, satka Tapang no lihay no mita. Lomowad ta, madiw ko sapacakat, radiw, Tapang. ita. Ci'icilay, sakowanay to kakarayan ato kitakit a Tapang Wama niyam Yis. Kansiya kami haw to kerit miso, to pawso miso, niya canipay haw Ama. Inidoen kami miso haw Ama, sanga'ay san, adayay san ko pinaan kami miso haw Ama kami. Kansiya kami haw Ama. Siraitay Tapang Wama, i Tapang, o miso haw Ama, o mi'ad. Itini kami haw Ama, pakayni 用虔诚的心灵 haw Ama, tayni ka'ayaw miso. Milatay haw Ama kami to, napaletay to fana' miso, 恩典 miso. 让我们的心灵重新得力 haw Ama. Pakayni to nga'ayay sowal miso, 使我们的灵魂得以饱足, malecad sa haw Ama. Tapangaw, nanay tatalen, falahen ko faloco'ay niyam, karetengay, paktay, pakeloh ato ceka haw Ama. Pafeli miso a adayay pinaan miso tini tamiyanan. 求主 haw Ama nidafak, nanilay a tamiyanan nga'ayay a ratoh. Ato sowal miso haw Ama, 光照我们. Ta mafana' kami haw Ama, o maan ko sapafeli miso, 明白你的心意 sa haw Ama. Kansiya kami. Nanay nidafak sa'opo haw Ama. O siri aca miso camolay tini sa'opo niyam. 让我们纪念主日聚会 haw Ama. Masikofoko miso polong salikaka tini ka'ayaw miso. Kolongoc. Kansiya tolon haw Ama, pakayni han tadamaanay Tapang Wama niyam ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Tolon no Tapang. Hay, to Ama, hay. To Ama niyam i titaanan. Nanay mapahemek ko nika fangcal no ngangan no miso. Nanay tayni ko kowanan miso a kitakit. Nanay malaheci ko nafaloco'an miso i hekal, matiya o no i kakarayanay. Pafelien kami anini ko saka'orip niyam i romi'ami'ad. Hapolen ko raraw niyam. Matiya o pihepol niyam to ciraraway i tamiyanan. Pafelien kami to sakarifet, pa'oripen kami nai tatiihay. Nawhani o miso ko sakasakowan ato til ta ta'od. Amin. Maro'. Hokok to ano cilay, sa'opo, lihay mita. Ano cilay lihay, 3月25号, mahatosa sa'opo mita o lihay itiya. Misikaya ita itiya, si mita, 刘阿春牧师. Kimatay, hay, kimatay. Misikaya itiya no 'Amis, ci 林真金 执事, ci 苏秀丽 执事, kingkingay, ci Kati Ciwlo 执事, ci 明美 执事, 招待, 范廷光, mato'asay, ato ci, o 华语弟兄团契, paradiway, sakatolo a komi, o 华语兴旺爱组, milokangay, 叶嘉玲 师母, ato i 陈敏珍 执事 aw, to i, 音控 ato cawa, nengneng hato. No wawa, keritay itiya, ci 庄清文, 陈敏珍, ato i 高雨林 姐妹, keritay to no wawa. No i lalo, 各团契聚会, mato'asay, sasowal namo, lihay, miso ko sa'opo namo, ato 弟兄 这边，我们就每一季就可能大概有分四组还是三组，每一季来聚会一次，分享。然后，妇女， 你看这礼拜六，影片欣赏，嘉玲会长 keritay, ini i 一楼主堂。有青年耶利米，礼拜六。 聚会内容，诚实 sananay, micoliay, karo aci paradiway ci Kamosen, ci Anya, itini i 教会二楼副堂。 Ciraay 3月21号, katelihay, i loma' ni 汤约翰, 施修金. Ini itini i 老樟树一路99巷, ato, ano ci Limaw polong salikaka, tawas ta ani sangka caay ko ciwlo ato sicoci a cecay, micamanay to katelihay, nanay mapolong na salikaka. 还是互相分享, ini polong salikaka no mita to. 礼拜五, pitokay, oksi mita mikeritay, micoliay, paradiway, i 佩蓉姐妹. Ini kawanan, kingking, maciay kingking mita. Polong kingking itiya. 95,924元, mako, macotah mangan ini lano, mociritay, sowal to sicoci, mako. Pelih, ini i 教会消息, 我们欢迎今天有新的弟兄姐妹来参与今天早上弥撒, sa'opo a mita. Ato, pakamay. Awaay. 好，那感谢神 a mita. Hay. 第一项, niya romi'ad. Mipacakatan, mikiningan to pasapacakat, tireng no kiwkay a lihay mita, nanay. Ira kina faloco'an miso a pacakat to Tapang han ako. 感谢神, ira ko 预备心 mita. Nani, harap sakatosa a lihay mita. Ira haca ko kayki no 长执会议. Ato, 为的是今年度的50周年各项活动，召集人、妇女团契、弟兄团契会长， nanay comol to sa'opo mita, 报告回复这一次那个我们的进度，然后 sakatosa, ano ciraay sa'opo, tosa ko lihay mita, sa'opo. Harap, no sakatosa lihay, ira ko 长执同工读书会, nanay masarocod, sakanga'ay mita i mamatayal itini kiwkay. Ano ciraay a cacowian a codad, a codaden mita nanamen mita itini 第5章, manga'ayay a kiwkay, sanay 成全的教会, ako. 第三点，小会报告，hay, maraod to, 我们干事 maroray tayal, 为了他的功课又忙的教会，可能没有办法分心啊, tangasa i 这个月底 a tayal nira kiwkay. Nako, ira saka, awaay ko 干事 mita i 下个月份的开始 a nako. Ira saka, ano ira mangalay wawa mita a salikaka, mamatayal to no kiwkay han ako, ini i 会, i 高秀美长老 mitengci han ako. Sakasepat, itini 3月30号, 礼拜五, tataya i Faloay Toki tangasa 9 i pangkiw. Ira ko 受难祈祷会 han ako, nanay mapolong, mapolong salikaka, compi to faloco', a mikining, na 受难与牺牲 hananay a 主日 a 聚会 han ako. Nay, lano, kitirengan, tireng to a 消息. 为教会2018、2019的目标，拥抱新新新 sananay, nanay, tireng to na kiwkay 50周年，荣耀50周年的禧年 hananay各项活动 nanay, polong kita. Faloco', faloco'ay a mitolon, sakanga'ay, sakacakat to kiwkay no mita, ako. Sakatosa, wawa mita, 国中、高中的三年级 haw, mangata to 5月、6月, 毕业 to cangra, nanay, o codad, nanaman nara, tatolonen mita, 求神带领, mangata i ceking, pafana' cangra, pantaya'ay faloco' a 面对这个考试 han ako, a codad i lano, 国中有四位，高中也有五位 han ako, nanay, manga'ay tayni, patotor, Tapang, mato'asay mita, saka nga'ay. Nanay pakayni tolon mita, ya tanektekay a singko. Ani 面对 tana ci'icel ta, 胜过的难处 ani nako. Dayang codad, ci Yis faloco' han pangangan ni Asip, nengneng ato, tini pakifaloco' tini tolon nako. Hay. Hatira ko hokok. Hay. Foliyah kita to i Sisiw, asip kita i Sisiw. Nidafak, asipan a Sisiw ini 旧约圣经, 旧约圣经, ini Nihimiya, Sisiw, 尼希米书, saka 2 fang, 尼希米书, saka 2 fang, saka 1 tosir. Masa saka 1 tosir. Hay, asipan ako. Ikor no 4 a folad to 1 a romi'ad yo, malaheci ci Artakiriskis o mikomoday a hongti i, mipatakid kako i cingraan to hatiniay a hatiniay. Awaay ho a ma'araw nangra ko nikararom ako. Saka, milicay cingra i takowanan. Nawhani mato, mararomay kiso saw. Caay ko adadaay kiso, latek ira ko maan a kararoman iso sa kako saan cingra. Saka, cekok saan kako, hongti aw, nanay mida'oc ko nika lahongti iso. Mapeleng to ko niyaro' no tato'asan ako. Matodoh ko 'adawang no niyaro' saka, maanen ako ko nika caka rarom saw han ako a paca'of. Sowal sa ko mikomoday a hongti i takowanan. Ano hatira i, ano o maan ko lomocen iso i, pasolen kako saan cingra. Saka, pakifaloco' sa kako a mitolon to Kawas i kakarayanay. Ta, sowal han to ako ko mikomoday a hongti. Hongti aw, ano sina'ada kiso i takowanan i, hayten kako i pinokay ako i Yota a kitakit i niyaro' no tato'asan ako. Ta, manga'ay kako a miliyaw a patireng toya niyaro' han ako. Hay, sa ko mikomoday a hongti to longoc ako. Itiya i, tang no Amon a pala to nika ira no tamdaw to mamipadang to finawlan no Israil i, maketer cingra. Ira. Mita pa, kimad no foksi mita. 忧愁，神放在我们心中的负担。 Iciw, atorod ko 牧师 mita. Mapolong, ya. Ano katapakan, saka tosa kita, Nehemiya, saka ini ko sing kita sa mapolong. Mirarem sanay o patelian, pafelian no Tapang itini i harateng no mita, sa tadamaanay a tayal nira kita na sa mapolong. Ira ko cecay, o maan koya rarem hananay sa mapolong, rarem sanay, falihanan sanay a faloco'. Kono yo miharateng kita tonian a taymo, mita anini a tafakan, rarem sanay, 忧愁 sanay, masa kita harateng no mita. Ira ko cecay a 成语 ha, 杞人忧天 sa salikaka ha. Itiya ho mananam ni 'oseng koni a 成语 haw, matama aniniay a sapaini no 'oseng kitanan, ha, masamaan koni a tamdaw kiya, no rawraw saan, rarom saan, 杞人忧天 saan a salikaka, ha. Ira ko cecay a salikaka itiya ho a tamdaw no itini i 中国 saan no, 应该叫做古人呐。 Koni a tamdaw ho i, 胆子很小 cira salikaka mapolong, matalaw cira, ha. Ano tala coco i matalaw mararom, hay ko harateng saan, ha. Saka, ano ira to ko lima nira hay, misaharateng-harateng cira salikaka to masamaanay, saka, adihay ko rawraw nira. Ira ko cecay a lomahad haw i, cangaw to kakarayan. Kesem sa kiya faloco' nira, mararom saan, ha, naw mararom. Aya, honi haw i kakarayan ano matefad, maan sato kako saan. 就举目望天，等下天塌下来怎么办？Kamo polong, 天塌下来怎么办？ 法师官，天塌下来怎么办？是啊， 从高边有那个高的人顶着，对不对？那个矮的人就不用害怕， saan. Rawraw saan, rarom sa koni a tamdaw salikaka. Tiya ko foti', tiya ko kaen saan, caay sa kanga'ay ko 'orip nira sa. To pinapina a romi'ad, paka'araw kiya widang nira, licay han nira, o seng, masamaan kiso saw. Rarom saan, sa, o seng, sa kapiseng. Paca'of sa koni a tamdaw ci 'Oseng ciranan saan. Ay, cika fana' kiso, nengneng han kiya kakarayan. So'elin to, ha, ira ko 'o'ol, ira ko masamaan, ira ko cilaylay, ira ko folad. Ika ira, ano tefad sa maan sato kita saan. Sowal saka, paca'of saka kiya widang nira, o makarawraw no miso saw. Ano matefad koni a kakarayan haw i. Caay ka maan kita, hatini a lafin, nengneng han a, ma'orip kako, ma'orip kiso han a lafin. Nika maan tamsa i mato ki, masamaan kiso saw. Han ni a widang nira a paca'of salikaka. Paca'of polong. O maan ko karawrawan, kararoman no mita. Misalaliyam miharateng ci 'Oseng. Harateng, marawraw kita, mararom kita to maan, ha, to kaen salikaka, to riko' salikaka, o maan ko 'iyong no mako, o maan ko kaen no mako, madeng ko payso no mako hakiya. Saya foli, sapalifon no tao kita ko tangasa 1月底 awaay to, mararom kita, marawraw kita salikaka. O maan sakakaenen no wawa no mako, o maan sapisakay to simin no kamangay wawa no mako, o maan sapaisim no ina no mama no mako, adihay ko rawraw no mita salikaka. Nai ko marawraw kita salikaka mapolong. Sango'ot salikaka. Sika teng. Sango'ot sa kita saka marawraw ko faloco' nira salikaka mapolong. Ano rawraw sa kita haw i mapolong. Miala kita to, tara mana pates kita na salikaka. Awaay kiya so'elinay a mahan ni Pangcah saw. Marengecay a salikaka. Caay karengec kira salikaka mapolong. Ay, marawraw kita. Rawraw payso, rawraw to masamaanay. Matiya inacila 'ayaw no pina lipay, paini ni 'Oseng kitanan saka cecay, ha. Ma'araw no mira ni Nehemiya saka cecay a cefang. Yo pakatengil, pakalayap ci Nehemiya toya tato'asan no mama, no ina, no akong-akong nira a niyaro' Yerusalem haw i. Mapekoh to kiya 'aripel, ha, matodoh no namal koya fawahan no niyaro' saan. Pakalayap, pakatengil ci Nehemiya hay rarom sa cira salikaka mapolong, rawraw sa kiya faloco' nira, maan saan kiya pasifana' kitanan. Misaliway a mitolon cira salikaka a milongoc to Tapang, ma'araw nira i saka cecay a cefang no Nehemiya. Pina ko rarom, pina ko rawraw no faloco' ni Nehemiya salikaka mapolong. Sowal sa, no Kowaping kami saka pina no mita, kawira no 'Amis ma'asip to ni hani a Ciro i sawni, sepat a folad sa salikaka. Yo pakatengil ci Nehemiya tiya tatiihay. 消息 no nato'asan no akong no mama nira a niyaro' Yerusalem saan. Mapekoh ka'aripel, matodoh, milaliw ko milaliway, miliyas ko miliyasay, mapatay ko mapatayay, awaay ko tiraay ko mokoay tamdaw, awaay ko mokoay tiya salikaka nira sa. Pakatengil salikaka mapolong tangasa sa, ini sakatosa a cefang ma'araw no mita sepat a folad. Awaay ko masamaamaanay a demak pasifana'an no Tapang ci Nehemiya salikaka mapolong, awaay ko malayapay nira. Ikor no niya sepat a folad haw, caay pakalayap niya to masamaan kiya niyaro' Yerusalem, salikaka. Caay pakalayap, caay pakatengil ci Nehemiya sepat a folad. Kawrira salikaka mapolong. Nimaan ci Nehemiya to niya sepat a folad hakiya? Araw nira salikaka mapolong haw i, milongoc, mararid ci Nehemiya a milongoc, ay Tapang a mitolon to sepat a folad salikaka. Araw no mita toya 上下文 no mita. Salikaka mapolong, yo pakatengil ci Nehemiya tiya tato'asan no mama no ako nira, oya niyaro' Yerusalem, mapekoh, matodoh, saan haw i, mararom cira salikaka. Nima hakiya sakararom? Pakatengil kita to cimacima a peton no mita, a toheng ta, masamaan haw i, ano miliyas itini hekal, ano masamaan haw i, mararom kita salikaka, caay kalipahak kita, malecad ci Nehemiya salikaka mapolong. Saka, sowal sa itini saka cecay ci Nehemiya. 我素来在王的面前没有愁容。 To hatiniay lafin i, awaay ho a ma'araw nira ko nika rarom ako saan. Saan ka'araw no hongti ko kararom, karawraw ni Nehemiya. Salikaka mapolong, sepat a folad salikaka. Malo pisampan, misampan ci Nehemiya. O tayal nira haw i, 纠正 sanay, ano lipahak, ano mangalay ko hongti a minanom toya, komaen toya pahal, cira ko mipatakitay salikaka. Pakalayap ci Nehemiya, mahaen koya niyaro' no tato'asan no mama no mako saan. Nikawrira, caay alaen ni Nehemiya koya rarom, ya kesem, ya rawraw nira, patayni itini i katayalan nira, pakala'ayaw no tawki nira salikaka. Saka, sowal sa itini kitanan pasifana', caay kafana' koya tawki, koya hongti, ciya 大学士王 to rarom nira saan. Mahancengca ci Nehemiya salikaka mapolong. Matayal to romi'ad, patakit to epah to romi'ad. Matawal ko kiya matawal cira. Awaay ko masamaamaanay a nengnengen no tawki cira salikaka. Nikawrira, mararom kiya faloco' ni Nehemiya. Marawraw to ay. Mata'elif to sepat a folad saan. Nikawrira, to romi'ad maharateng ni Nehemiya, aya, ya niyaro' na tato'asan no mama no akong no mako. Karateng, karateng saan kiya harateng nira salikaka. Matiya kita salikaka mapolong. Caay ka'adah koya adada no cimacima no mita. Miliyas itini hekal ko fiyaw, ko tahini no mita haw i. Salikaka mapolong, yo maharateng no mita haw i, nimaan hakiya caay kararom, ka'adada kiya faloco' no mita saw. Tawal sa kita, sa i salikaka. Mahaen ci Nehemiya, so'elin to matayal cira, mihadidi cira salikaka. Ano makesem kita ko hala, ano mararom ko hala, paka'araw kiya hongti takowanan, misomali takowanan, misawarakay takowanan. Hakiya, o tatiihay i takowanan, mingkaay takowanan. Sa i saka ha, mamahan ko harateng ni Nehemiya hakiya. Sa saka, mihadidi ci Nehemiya salikaka, nikawrira, i rarom nira, karateng, karateng salikaka mapolong. Tata'ak, tata'ak sa saka. Salikaka mapolong, sowal sa no Kowaping, 我岂能没有愁容吗 saan. Tata'ang kiya rarom nira salikaka, tata'ang kiya adada kiya faloco' nira ya Kris. Itiya o mamaharateng ni Pastor ko cecay a 消息 salikaka, i 'ayaw, hato no mafana' to ni a 消息 haw, itini i Ponong, itini i 南投信义乡的东埔村 hananay. 已经很多年了这个消息啊，非常年轻的时候，曾经也跑过去跟他们一起抗争，对这件事情。Kakaraten no sifo koya pina'angan to miliyasay to loma' a salikaka, ya 坟墓 salikaka, pina'angan to tatengiw. Kakaraten no sifo. Caay pasifana'an no sifo cangra. Liki'ayaw sa, to sa mikaka. Yo, sa romi'ad ira no niyaro'ay a tamdaw nangra, tara mitaos, miliso' koya masamaan to kiya pina'angan no mama no mako a 坟墓 saan. Araw, cekok sa kiya faloco' saan. Taloma' minokay, fokat taloma' saan. Ha, pasifana' paratoh to 'alomanay a finawlan no niya 东埔 a niyaro' saan. Mafana' kiya 'alomanay no niya niyaro' a salikaka nangra haw i. Maketer ko maketer a salikaka. Tomangic salikaka, salikaka. Sa i pakatama cangra, icowa kiniya mama no mako, icowa kiniya akong no mako. Masasamod kiya ko okak salikaka. Rimos saan. Tanaoman kiya sifo saan, 抗争 tara 南投县政府。 Mapolong mahaen ci Nehemiya salikaka, milecad ci Nehemiya. 尸骨无存 han no Kowaping salikaka. Ano mokaka no 汐止市公所, kiya pina'angan to tireng no loma' no haw. Ima sa kita, tawangan sa kita haw. Sa i salikaka. O roma sato, aya pinapinah mihecaan, ha. Imatini, ha, itiya ho kiyami pina'angan no tireng no Pangcah itini 玉成, 就是那个昆阳街后山埤，现在那个车站，mana kita? 比如你的二姐在那边，被葬在那边，对不对？ 在光复。 不，那个时候在那边。我还记得我们当初好几个老人家的那个坟墓就站在那个地方。 兄弟的二哥 Cingayaw, itira to a mina'ang salikaka. Kaya ira ko cecay a mihecaan, tora kako. 因为4月份, pimaan no mita, pisamoan no mita mahaw, 4月份. Tara ho saan halafin sa katara. Yo, tayni, malinah tayni sisa halafin sa katara misamo. Nengneng, tara, mala 公园 to. Caay to katama salikaka. Sakapah saka 公园 itira. Sa mamang mikilim haw i, itini ki sa. Mapahana to, mapaleman to hana, paleman to kilang to salikaka. Caay to katama. Keter sa ko faloco' no mako, aya, kaka no mako icowa to i matini. Nengneng, aya 公布 la. Itira a cecay mikongkaw salikaka sifo no mita. Caay a patingowa to cimacimaan. Aya, sa koni a sifo sa to. Tangasa i matini salikaka mapolong, malaw kiya 4月份 pisamoan. Maharateng no mako salikaka. Lalaw kiya faloco' no mako. Ira ko kaka no mako, ira ko mama no mako, ira ko ina no mako, ira to pina'angan, tenges awaay kiya kaka, sakatosa a kaka no mako fa'inayan. Mararom salikaka. Masakararom. Mahaen ci Nehemiya salikaka mapolong. Aya, kita to'asan no mama ato no ako no mako haw i, haen han haw i, mansaan sa. Ikawrira to romi'ad. Matayal mitaka ci Nehemiya salikaka, misampan matayal to ci Nehemiya. Patake to romi'ad. Na, sowal sa kiya tawki ni Leya Hongti, sakatosa. Saka, milicay cingra i takowanan. Nawiro, mato mararomay kiso saw, Caay ko adadaay kiso, latek ira ko maan a karowayan iso, sa kako. Saka harateng niya hongti, saka mapolong saka hemian. Harateng macekaw kiya faloco' niya hongti. Ina kami lafin, saka banganen kiya. Dai wa ani adada fakal hawi. Sa tatiih saka pisingen no mako. Matiya mangalay mikari'ang i takowanan. Saka harateng niya hongti matiya. Kalicay han nira ci Nehemiya. Masamaan kiso sa, takti, matini. Lipahak i honi kiya, na iro sa, senges sa mitaw, taw i honi. Rato mahaen ko licay nira. Saka tengil tini mihiman sa, cekaw saka faloco' salikaka, ini saka tolo. Saka cekaw sa kako, hongti aw, nanay mida'oc ko nika lahongti iso. Mapeleng to ko niyaro' no tato'asan ako. Matotoh to ko 'adawang no niyaro'. Saka maanen ako ko nika ca kararom saw, han ako a paca'of sa ci Nehemiya salikaka. Sa mapolong, yo pakaasip kita tinian. Maanen ako ko nika ca kararom saw saan. Miharateng ci Osen saka mapolong. Harateng mahaen kiya faloco' no mita salikaka. I maharateng no mita, masamaan ko kiwkay no mita, masamaan ko paro no mita, masamaan ko kitakit no mita. Ira ki marawraway a faloco' salikaka mapolong. Matiya o maan. Milecay kiya ci Nehemiya salikaka mapolong. Pakalayap kiya tiya mapekoh, mailoh no namal kiya niyaro' no tato'asan no mama nira, Yerusalem sa haw. Milongoc ci Nehemiya salikaka mapolong, nanay patirengen aca kiya niyaro', nanay patirengen aca palawaden kiya 'alomanay a kitakit no mako. Nanay palawaden kami, nanay palawaden ko kiwkay no mita, mahaen ko tolon no mita salikaka mapolong, ano iraay ho. Nikawrira salikaka mapolong. Milecay kiya ci Nehemiya haw. Kira ka 'icel nira 4 a folad to romi'ad, pitosor i 'ayaw no Tapang a mitolon hakiya. Misaliway kiya salikaka. Mitiya kita miharateng o maan ko pilongoc no mita i 'ayaw no Tapang. Latek nanay sanga'ayen ko paro no mako, sa milongoc kita to Tapang salikaka. Nanay sanga'ayen aca ko fi'en no tawki kako to ko tayal no mako, sa kita milongoc to Tapang salikaka. Nanay adihayen no Tapang a palifoy i takowanan, sa ko harateng no mita milongoc salikaka. Nanay nga'ay a mitolon kita milongoc kita to Tapang a, Tapang aw, nanay adihay ko adadan no mako, hatira lafin a adada kako. Tiih sa kako ko rakat no mako. Talacowacowa kako hay, honi matolo, honi sinawad kako, nanay adihay ko tireng no mako sa kita milongoc to Tapang kita salikaka. Rato milongoc to Tapang, nanay nga'ay a patadawen ko wawa no mako, sa kita milongoc salikaka. Nanay ta nga'ay ko faloco' no wawa no mako, sa manga'ay a misi'ayaw i takowanan, ta misi'ayaw i takowanan, sa kita milongoc to Tapang salikaka. Talacowacowa kita haw i, parakat kita, takaw, ta loma' kita i sawali haw i, milongoc kita to Tapang nanay, nga'ayen ko rakat, padamaan kami, ta nga'ay ko parakat no mako ta rihaday tangasa toya tato'asan a niyaro' no mako sa kita milongoc kita Tapang salikaka. Nga'ay ko niya a longoc no mita salikaka mapolong. Matamaay to ay. Nikawrira salikaka mapolong. Itini ma'araw no mita itini ko cecay a tadamaan a pasifana' ni Nehemiya kitanan. Oya salo'afang no tamdaw. Oya kalomowad no kiwkay no mita, caay kita tali'ayaw no Tapang ta milongoc salikaka mapolong. O fiyaw no mita, Caay kita padama i carananay a mafana' cangra ci Yisan a milongoc salikaka polong. Matiya to kita, sa kita miharateng salikaka polong to aro' no mita, kiwkay no mita. Hakeno, hatira lafin milongoc kita to Tapang haw. Nanay tomesen ko kamaro'an no kiwkay no mita sanay ira to, ira to no mita. Ira to, ika caay ka adihay salikaka. Ratek, o pilongoc no mita haw i, matiya o paro no loma' no mita, o tayal no mita, o tireng no mita, o wawa no mita, o rakat no mita, o lawlaw no mita ko longoc no mita salikaka. Adihayay. Araw no mita salikaka polong. I matini, ratek. Caay ka adihay ko raro' no mita pakayni to kiwkay hananay. Ratek, hatira lafin hakeno Israil miharateng ci Oseng salikaka. Ya 'adingo, ya salo'afang no mita haw i. Ira to kiya longoc no mita i halo no Tapang haw. Caay saka cakat, caay saka ikes. Matiya sa wawa, han to mapatay ko singko no mita, ratek salikaka polong. Manengneng ni Oseng haw i, caay ka raro' no mita salikaka. Han sa kita, ma'araway ni Oseng. Ratek a saan kiya faloco' no mita salikaka polong, saka awaay kiya 知觉 han no Kowaping kitanan. Adada kiya 'adingo no 'orip kita haw i, mafokil kita salikaka polong. 失去那个敏锐度 han no Kowaping. 也失去对那个仇敌的那个观察。 Mafokil kita ira to ada no mita salikaka polong to romi'ad. Ay no pipina mihecaan ira to matiya pasadak ni Oseng kita salikaka polong. Ira to sa salikaka, o Taywan cira. Kaya ko Taywan, o ngayngay cira salikaka polong. Ci 李乔 hananay, tadamaanay no ngayngay a mitiliday, 文学家 salikaka polong niya a tamdaw. Ira ko cecay a romi'ad, pawacay cingra i 'ayaw no 'alomanay, sowal saan. O Kristiyan haw i, aya sa ira sa Kristiyan saan. Naw sa ira ko Kristiyan sa. Pasifana' no sisiw kita na haw i, nanay damsayen ko pinangan namo. Na'oneng ko pinangan no namo. Laloken ko pinangan no namo. Saan a pasifana' kita ko sisiw salikaka. Karasowal ko ni a tamdaw haw i, misairayray ko Kristiyan saan. Naw sowal saan, paka'araw cingra salikaka, ira patayni a mafolosi, mafeli no Tapang a mafolosi kiya tamdaw. O maan. O Kristiyan kiyami, to pilipapayan, to micomod tini i kiwkay, itini fawahan micomod i laloma' kiyami. Paka'araw cingra, ira kakohetingay, o maan, siyali han saw, ya kahe i, kohetingay a 'adingo haw. Ya Kristiyanan saan, 'aloman paka'araway nira saan. Minengneng cingra. Mila, ira to mitahidanay cingra, paso'elin iso ci Yisan, ira ko rihaday, malofit kiya ka'orip no miso, no fangcal, no 'adingo no miso, saan pasifana' milongoc i takowanan, saan. Nika ira, paka'araw kako haw i, ma'araw no mako, ya Kristiyan haw i, somowal tini fawahan no miko haw i, miliyas kiya 'adingo saan, miliyas, mahaen milihay haw i, miliyas kiya haw i, mitapos sa micomod saan. Aya mahaen ko Kristiyan haw, sa kita tamdaw pawacay salikaka. Naw. Aratek sa kamapolong. 我们失去了对自己的灵命的健康的了解。 Aratek. Sa paka'araw kita, koni a tamdaw, mahaen ko Kristiyan saan. Saka, nana pina'on kita salikaka. Mafokil ko cimacima salikaka, mapalingkal, mafana' ko Tapang kitanan, masamaan ko singko no mita. Tapang. Sapakaen to nira rarom ci Nihimiya haw i, ira kiya cecay a 'icel nira a 使命 nira salikaka. Ya, dengan kako cecay a misi'ayaw to niya a 本旦 sa, o kako sananay a faloco' nira salikaka polong, milongoc to niya hongti. Sowal sa Nihimiya i saka 3 a tosil. Maanen ako ko nika caka rarom saw saan. Ano malecad kiya faloco' ni Nihimiya salikaka polong. Ta ira kiya 使命感, ta ayan Tapang. Ta ira ko mafana' a misafaloco' a harateng ta salikaka polong. Icowa mafana' kita ira kiya misaharateng kiya faloco' ni Nihimiya. Ini saka 5 a tosil salikaka. Sowal saan. Hongtiaw, ano sini'ada kiso i takowanan i, haydaen ko pinokay ako i Yota a kitakit i niyaro' no tato'asan ako saan. Ta nga'ayay kako a miliyaw a patireng toya niyaro' han ako. Ini saka 5 a tosil mahapinang nira salikaka. Yo milongoc ci Nihimiya tiya hongti, hongtiaw, pataloma'an kako sa. Ta ira kiya 'icel no mako a mipatireng toya mapokohay, mapokohay ngamal a 'aripel a niyaro' no mako saan. Mosiri salikaka mapolong ano asipen nira konian itini saka 5 a tosil. Pasa'of ci Nihimiya, hongtiaw, nanay panokayen kako, pataloma'an kako tiya matato'asan no mama mako saan. 虽然他们一直说 tato'asan no mako saan, kawrira, saan ko tiya ko sofot ni Nihimiya salikaka. O tiya o paini ni o seng, ina cela, o 华侨, ano nengneng ta anini ci Nihimiya haw i, o 华侨 nengneng ta salikaka cingra. Milongoc cira salikaka to Tapang, nanay ocoren kako pataloma'. Ocoren kako panokay tini tato'asan no mako saan. Piliyaw ko patireng toya 'aripel toya niyaro' saan. Salikaka mapolong, caay pilongoc ci Nihimiya, ocoren ci 温太喜 pataloma'an saan caay. Caay pilongoc cira ocoren ci Nibela saan pataloma'an saan caay. Caay pilongoc ci Nihimiya, ocoren ci 黄登寿 saan pataloma'an caay salikaka. O maan ko longoc ni Nihimiya? Hongtiyaw kako saan. Pataloma'an kako, patanokayen kako ta ira kiya, o kako ko mipatirengay, ta mapokohay, matotohan namo a niyaro' no mako salikaka mapolong. Salikaka mapolong. Makantong kiya faloco' no mita salikaka, a miasip konian. Mangya' i faloco' no mako salikaka, miasip koni saka 5 a tosil. 我真的很钦佩尼希米 salikaka mapolong. Sa'icel sa cira kako, ocoren kako saan, caay pilongoc to cimacimaan, caay. Hempeng sa kiya faloco' no mako salikaka mapolong. Nikawrira salikaka, miliyaw kita miharateng. Yo licay han no Tapang ci Nihimiya, na hakowa kiso taloma'. Hacowa ko lafin no miso, halafin no miso itira niyaro'. Salikaka mapolong. 12 a miheca ni. Ma'araw, ira ma'araw no mita, kafana'an no mita. Ano matayal tini i kaysiya, i cowacowa haw i, longoc sa ko tawki, tawki e. Patireng ako to loma' no mako i, itini i Holin, itini i Cirakayay. Maya ko misita. Sowal sa kita o kinimita, kirira kita. Ako alafin, pisika miso. Sowal pacaman ta, to 12年 han ta. 他不会跌倒吗？ 那个主管。 我都12 年, salipay haw i, halafin to 12 年 saan. Mimaan kiso sa. Saka ko, ano misika ci Hoseng itini Cirakesay, 12 a komihecaman sa kita. Cima ko mikeriday, cima ko pakimaday, cima ko mipasifana'ay, cima ko misimamanay. Nika niya salikaka, mosiloy salikaka. Mihay ka ko niya hongti hay saan. Wata ko 'icel ko 信任 niya hongti ciraan salikaka. Ini ma'araw nira salikaka mapolong. Misa'icel ci Nehemiya a paca'of tiya keton niya faloco' nira. Ocoren kako pataloma' niya tato'asan no mama no mako a niyaro' Yerusalem saan. Wata kiya nafaloco'an niya salikaka, kiya harateng nira. Sa saka sowal sa ci Honi, 我真的很钦佩 salikaka. Masetman kako ciranan. 现在姐妹弟兄，不仅是感到钦佩，我觉得这不是疯了，就是神经病了，这个人，知道吗， 各位？尼希米亚怎么敢呢？Matala ci Hoseng a misika to kiwkay salikaka. Pasowalen ko faloco' no mako, ini katayal a matalaw kita na halafin ko pisika no mita. Ala ko fiya no taw, no taw kita. Tama sa awaay to ko 位置 no mita itini kaysiya. 在，不是吗？Marato ni Hoseng salikaka mapolong. Itiya ho, yo matahidang no Tapang, Hoseng kiso, nanay a mapili'an mako kiso a Hoseng. Saka, ikor no 'orip no miso haw i, pacakaten i 'ayaw no mako sa ko Tapang salikaka i takowanan. 1997年被呼召再来。 隔了5天之后回到台湾，在台东马兰教会，就那个游览车上面，当众就宣布，那个时候有谁？ 以撒传道，那时候有谁？ 拿莫牧师， 现在玉山神学院的历史神学的老师， 拿莫海信， 还有很多的现在在不同的教会担任牧师、传道跟长老。 我就跟他们讲说，明年这个时候我要去投入全职服事的行列。 哇，sa amin, salikaka, tiya paso, tiya 游览车 saan, 哇，saan, 哇， saan, nikawrira, taloma' sa ni sisa haw i. Malawod kiya pisekingan, pilifetan, salifetan, kawsaan. Sowal han ako ko ina mako ci Ohay, ira ho itiya ho. Ina, ina, ira ko sa a katong mako, han ako a milicay, pasifana' ciranan. Ko sa kira mako ci Ohay. Maan sa. Na, cila ato Ciwas ay tara kami 兰屿. Matahidang no wama kako, mahapinang ko pitahidang no Tapang i takowanan, paratoh i ciranan. Saka, malay kako a miseking to singkakoing, mala foksi, foksi han ako. Katengil ci ina ci Ohay haw i, nengneng i takowanan, tawa saan. Matawa ko, makahiya haw, sikaharateng. takowanan misopa'. Ayo. Maki ina saw, sa macekok. O maan kiso saw, maan kiso. Wala ko kasi sa, cima ko mitipotay takowanan. Saan. Nengneng han a malafeksiay, pakoyo men saan. Nengneng ko han a malafeksiay, masamsam no salikaka saan. Nengneng han a malafeksiay, tongalen no salikaka, mimaan so malafeksi saan. Malafeksi ka haw i, manga'ay ko alaen, linahan kiya kika no miso saan. Aya, saka ko pakalayap salikaka. Linahan sa ko to, 断绝母子关系 ne, ano nengneng mita. Saan. Malasingki kiso sa takowanan. Saka mahaen to salikaka, ci Nehemiya miharateng ci Oseng. Mati masingki nengneng mita. 好好的当一个酒政，哇，那个享受的荣华富贵，pina haca ko 年终奖金 hakiya sa miharateng kako. 住的可能是豪宅 salikaka. Ira ko aratek ira ko parakatay a miseraay, paseraay, palongoday siya, itini i kamoraan haw i salikaka polong. Nga'ay sa misikaka ko taloma' kako saan, masemanay ko ni a tamdaw saw. Saka, miasip kita tini haw, ira mafohat, maco'cok i faloco' no mako. Ya, ini ay, saka inay haw. Saka harateng mako salikaka mapolong. Pafana' ci Nehemiya salikaka. Sa ko tadamaanay a tamdaw cingra. Haw, o takaraay itini i Papilon. Taloma' itini i Yerusalem, haw, hako karaay kiya rakaten. Awaay ko 高铁 itiya haw salikaka. Awaay ko hikoki salikaka mapolong. Rakat sa ko roma. Roma to haw i, ira kiya ofa kami. Ira kiya ofa. Ira komaen. Saka, hatini ka raya a lalan haw i, mafana' ci Nehemiya salikaka, ira ko ma'osiay ciranan. Nanay ma'afas to makari'anay a ada cingra. Saka mapolong, taloma', tangasa tini Yerusalem haw i, o maan sa pipatireng ni Yerusalem saw ti 'aripel. Ira kiya payso nira, icowa cira mikilim kiya misakoliay. Cima hakiya mipadamaay cira a mitayal kiya tayal nira itini i 'ayaw no hongti. Adihay ko rawraw miharatengan nira salikaka mapolong. Matiya o ciwawaay kiya nengneng no mita, lipotay kiya ongah hananay, 每一次出去 kami, adihay ko 准备，对不对？ 我们不会出门，如果没那个 ongah， 我们出门不会只准备一个奶嘴，够了。 Adihay ko 准备 no ina. Mahaen ci Nehemiya salikaka mapolong. Adihay pika ko kasaharateng nira, adihay ko 困难 nira salikaka. Nikawrira, ma'araw no mira ci Nehemiya, i sa'icel, nanay 'iongen kako Tapang saan. Salikaka mapolong, ano sahapinang miasip, misaka tangasa saka tosil, ma'araw no mita, Nehemiya man. Sa i, a taloma' aca sa ciya minengneng sa i salikaka. O pikoninan, piosiyongacan no mita, o pikolifangan no mita, o piilisan no mita haw i, 顶多一个礼拜 kita salikaka mapolong, taloma' to kita. Nengneng a cecay a milawla ko niyaro' ay milawla kita salikaka, camel to mikapot kita milawla i salikaka. Nikawrira salikaka mapolong ci Nehemiya, caay ko matira cingra. Harateng kita salikaka mapolong, 12 mihecaan. Ano awaay kiya singko, ano awaay ko pafaloco'an Tapang cingra haw i. Makahay ci Nehemiya kiya. Nanay pakayni to Tapang a mapatireng ko 'atipel, 'atawang, ya niyaro', tato'asan mama mako. Nanay, palowad asa koya Wacay no niya kitakit, kiharateng no salikaka. Nanay mapalowad ko 'alomanay a salikaka no mako, makeriden mako tala 'ayaw, makerid, mafana'ay, mina'awangay to Kawas, ko 'alomanay a finacadan, wawa no Tapang no mako sa ci Nehemiya salikaka. Hatira ko 'icel ni salikaka, ni Nehemiya salikaka mapolong. Kami salikaka mapolong. So'elin to, misa'icel kita i 'ayaw no Tapang, kami misa'icel ko palafoay kitanan. Araw no mita. Sa'icel kita a matayal, mi'osi i Tapang. Misa'icel ko palafoay a mikari'ang kitanan. Ma'araw mi'osi ko cimacima a kapot no kiwkay no mita. Sa'icel sa mi'osi ko Tapang saka, misa'icel ko palafoay sa mikari'ang saranan. Ma'araw mako ko kapot no kiwkay no mita. Sa'icel saan haw i, mikari'ang ko palafoay to. Tihi nira o palo no loma' ningra. Malecad kita salikaka, malecad ci Nehemiya. Araw no mita. Saka sa, mararom salikaka, marawraw Nehemiya. Ta'ak ko rarom nira, 这都是正常的现象，必然的现象。 Awaay ko 困难 sananay a ko tayal. Caay pakateng, awaay malayapay nira salikaka, 都很困难。 Kora caay pi 很冲动 ci Nehemiya salikaka mapolong. Mararid sa mitolon, kora, ira piharakat nira salikaka. Mitala tira, nanay mapafeling no Tapang i takowanan, matiniay, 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 matiniay ta. Ira ko taloma' to kako haw i, minokac ko tini kato'asan no mama no mako haw i, ira ko malaheci ko ni a tayal ci Nehemiya salikaka mapolong, araw no mita. Milongoc cira salikaka, tiliden ko cecay a codad, temanga'ay kako a taloma' saan, caay kari'angen no tao kako saan, no hada kako saan. Miharateng, miharateng ci Nehemiya salikaka. Soliten, tiliden ko cecay a codad, kami pafelien ko cecay a mikowanay to niya a, mahani, siya 领悟曲 anasa. No niyaro' no mita kami, ano pacefa sa kita a mahan, mikanfa to ya kilang tini niyaro' kami, marepel kita salikaka, marofo kita. Saka soliten, tiliden ko cecay a kami, pafelien ko niya a tamdaw, ci Yasa saan. Ira to, sapihiyaan mako, sapatireng mako to loma', sapatireng niya a ripel, sa ira ko bata, ira kiya 那个， 叫做那个架子。 Matiya ko misakoyaan, matayalay, mikayakay, masaka cowa saan. O roma to hay, o niya a kilang hay, matiya a sapaloma' mako sa Nehemiya salikaka. Miharateng cira, milongoc to hongti, soliten saan, miharateng cira. Pakalayaw ko niya hongti haw i, makahay kiya hongti haw i, hay kataloma' sa, ikawra. 你加码 aca kiya hongti salikaka, 那个华语说加码给他，加码什么？ Nanay keriden ko sofitay no mako, patahi tamowanan, ano ira ko 'ada i panalalan haw i, ta ira ko madipot, ha, 保护 niya sofitay no mako ita. Aka, kiso sa ko niya a hongti cira salikaka. Itini ma'araw no mita salikaka mapolong, mitolon, niya miharakat, niya mipatala, faloco' cira salikaka. Ano tolon sa a cecay haw i, mapolong. Ano caay piharakat, ano caay pidemak haw i, caay kalaheci kira tayra. Tora mana sida'it no Tapang cira salikaka mapolong. Ikawrira ira ko ma'inapay cira na. Ito so sawni. Misa'icel kita a mi'osi to Tapang haw i. Misa'icel kita a patireng to paro no mita haw i. Misa'icel ko palafoay, mikadi'ang kitanan. Saka mo^tep sowal saan. Nikawrira, pakatengil ci Sanpalat to Pithoron a niyaro' aci Topiya a tapang no Amon a pala to nika ira no tamdaw to mamipadang to finawlan no Israil i, maketer cangra saan. Maketer cangra sa, ci Sanpalat. Ato ci Holon hananay. Pafeli no Tapang ko mafolosi ci Nehemiya. Padamaen no Tapang ci Nehemiya. Malikelon ko tadamaanay a sida'it ci Nehemiyaan, kira pisa'icel ko palafoay salikaka. Iti ma'araw no demak. Yo midemak kita to kanga'ayan kalipahakan no Tapang haw i, mahaen ko 'icel no Satan, padamaay kita na salikaka. 撒旦会找机会来攻击我们。 Ma'araw nira to niya a pasifayan nira kitanan. Nanay salikaka mapolong, nanamen nira ci Nehemiya. Ira ki cecay patosekan nira, sa'icel sa cira a midemak, milongoc to niya a patosekan no pafaloco'an no Tapang ciranan. Roma sa ta haw i, ira kiya 'icel taneng nira a milaheci tiya pafaloco'an no Tapang salikaka. Ta malaheci nira, mademak tiya patosokan, patalaan nira a demak salikaka mapolong. Iti masalikaka mapolong, maharateng ko seng. Ano ira ho, paini kita to 'alomanay a kapot no mita. Ira ko harateng mako, harateng ha, nga'ayay to sa kiharateng mako sa kita a paratoh to 'alomanay a kapot, salikaka no mita. Saka salikaka mapolong. 通常, mahaen ko ca'of no kapot no mita. Bokoling la saan. Caay ka romakat bokoling saan, aya sa, so kita a harateng no mita. Caay ka demak no kiwkay haw i, bokoling sa kita. Cecay kako hay bokoling sa kita. Roma hay, yo mipatawaay, patalaway, roma salikaka. Misatapang to kita a midemak haw i. Ano matalaw kita, maharateng kita kiya ca'of no kapot no mita haw i. Harateng, caay ka laheci ko tayal. Caay ka laheci ko tayal, 不一定是caay kita pihalaka, caay kita pisa'icel salikaka, misa'icel kita salikaka, misahalaka kita salikaka. Nawiro caay ka laheci, 也许是我们还没有预备好面对这个挑战。而 caay pakacompi, micompi kita ko faloco' salikaka. Komaen, malaw to pisesan siki a no mita, milongoc ko seng, o cimaan a salikaka no mita, hatini ko lafin iso a milihay haw i, hatini pitengil to sowal no Tapang haw i, hatini ko lafin a mifelih kiso, minanam kiso fangcal iso haw i, nano caay kiso a pisili saw, pa'inok saw. Mitalaw kako, mitalaw kako sa, saw. Liyas sato pihekal haw i, mipa'inok. Caay sa ko polong. Kalamkam kita mapa'orip ko sa'alo'aloan kita. 为什么这个样子？也许我们还没有预备好面对这个挑战。 Ta ca, ira ca ko na 困难 ko demak salikaka. Misi'ayaw kita to tayal haw i, araw to ira ko mi推脱啦 han no Paping, mina'ayay, mina'ay. 也许10年前我们已经被主呼召了，可是今天我们仍然是站在原地不动。 Ira ko tayal tamdaw salikaka, tangsa i mati. Ira to ko mikantongay a fangcal a tingol i faloco' nira. Ira to kilamit nira salikaka mapolong, kawrira tangasa i matini. O nga'ay ho salikaka, mangahitangay. 不是我们不能做 salikaka, 我都说，matiya sakacecay a hemiyan. Awaay kiya mikahiay, mihayiay a faloco' salikaka polong. Ira ka 'icel no mita, ira ka taneng no mita. Nika awaay kiya mihayiay faloco' no mita. Saka milongod kita to Katawan salikaka polong. 我们求神帮助我们 salikaka. 机会是从神来的。 Taneng haw pakayni i Tapang salikaka. O longod no mita i Tapang haw i, mamalaheci no Tapang kita salikaka, 所以说 mapapin超过我们所求所想的 saan. Mapalemed i 'ayaw no Tapang salikaka, mapalemed i 'ayaw no Tapang Nehemiya. Pafelian no Tapang sa, tadamaanay a 'icel taneng sida'it sakanan. Nanay licadem ta ci Nehemiya. Milongoc, mitada'ay kiya no Tapang, mipatala kiya to faloco' no Tapang. Micompay kita i 'ayaw no Tapang. Mica'nga kita no Tapang salikaka, kawira. Ato lahecien kita no tamdaw to salikaka. 我真的求神帮助我们现在姐妹弟兄，请不要把别人，在我们的祷告当中把别人奉献给上帝，千万不要做这件事情。 那个人适合这件事情，我们求神帮助我们，是我们自己要去承担这个事情。 荣耀的50禧年， mahaen salikaka mapolong. 50 a mihecaan kita salikaka. Mapatireng ko polong no mita sa. Ano matahidang, ano malongoc, o cimacima a 组长 kita haw i, hay han kita ano paca'of. Roray sa ko mikiritay kitanan salikaka. Wata ko roray ko harateng ningra, 组长 no mita, 四个组长。 Nanay 主动 ko faloco' no mita salikaka. 我们不是把别人放在我们的祷告当中，把别人奉献给上帝，不是。 我们看到尼希米，他不是这样子，他是把他自己放在他自己的祷告当中，求神使用他。 Saka, nanay mapa'icel no Tapang kita salikaka, mapa'icel no Tapang, mapa'icel no Tapang kita salikaka, pakayni to malayapay no mira i 'ayaw no Tapang. 我们来唱那个刚才曾经执事带领我们唱的最后一首诗歌，好不好？ 我们可以请林干事来帮忙弹那个第二首诗歌，是不是？ 哒啦啦啦啦啦啦，是吗？哒啦啦哒哒哒哒。 有吗？最后一首。Paseng kitanan sa polong. Yo makamelayap, makatengil ko sowal no Tapang haw i. Nanay lacadan na ci Nehemiya. Caay piocor cira, caay pilongoc cira to cimacimaan, koraan a tamdaw, 'ayong no Tapang, caay salikaka, miketon ci Nehemiya to faloco' nira, o kako saan. Nanay han miharateng mitolon salikaka mapolong. Adihay ko tayal no kiwkay, adihay ko demak no parod no loma' no mita, adihay misi'ayal no salifet itini romi'ad. Caay pilongoc kita to cimacimaan a salikaka, paro no mita o cara ko midemakay, nanay longoc no mita ko Tapang o kita, misi'ayaway, cima aca, o kako han no mita ko tolon mita milongoc, ta malaheci ko tayal salikaka, o pafeli no Tapang, masatalamanay o taneng, a 'icel nira kitanan. Sa kita mapolong kita a pangiha mitolon kita. 谢谢主耶稣，主帮助我每次读这些信息的时候，主帮助我们，不觉得这些故事都是非常遥远的故事。主，求你帮助我们相信这些故事也是发生在我们今天的每一天的生活的情形。主，我们感谢你，这个时代何等需要尼希米这样的器皿。主，我们向你迫切的呼求，恩待自己的教会，恩待这个时代，也恩待我们每一个姐妹弟兄。主，当我们到处所见到的都是失败，都是荒凉，听到的都是坏消息的时候，主，而且是第一手的认识，帮助我们一起来好好的爱你。主也帮助，让我们用忠心不妥协的态度跟行动来回应仇敌一切的攻击。主，求你帮助我们，正如你帮助尼希米一样。主，我们恳求你，主，你感动尼希米亚的灵，主，求你也加倍的感动这每位在座的姐妹弟兄。Hay, mitolon kita. Tamowaay a Wama i kakarayan. Mikansiya kami i tamiyanan i kanano. Wamaaw, salikaka kami itini i kiwkay, o mimahamay ko faloco' a micipay i tisowanan. Wamaaw, mikansiya kami ko mipafeliay to no masamaan ko 'orip ato masamaan ko lepet pakayni iso. 谢谢你，主耶稣。Yo maherek to no mitengil to no foksi no mita, solinay to, Itiya to no i Israil a rayray no tamdaw i, pasifana'en kami to no masamaan to roray, masamaan to, ato pames itiya ho. Malecad kami i Taywan to no masapangcahay. Mamaw, mikansiya kami to mafana' to no tato'asan no malitengay no mita. Itiya to kiso i 'ayaw tangasa i anini a romi'ad. Mamaw, mikansiya kami itiya to no paro no roma no niyam ato ina ato mama ato wawa ato songason no mita, Ama. Yo itini i romi'ad a romi'ad han to mikansiya. Solinay to Mama, itini o 'orip no niyam haw i, caay ka to pakoyoc to kami itini i 'orip. Maan, to samaroray to tayal, to samokong i parakat, to masamaan to sisikat, to siyakay sa, caay ka to 轻松 to no tayal no mita haw i, Mamaw, kiso mikakerong kami, kiso mipaparang, kiso mihafofo han to kami, samaan to roray, Mamaw. Hatini to kiwkay no, nengneng no kiwkay no mita haw i, mala to no 50 a mihecaan a samapatireng haw i. Mamaw, mikansiya kami to no 'ayaway no ciwlo, o 'ayaway no singsi, matiya to no ci 李俊福牧师, ato 严明福牧师, ato ci 郭医生, ato ci 庄庆林, ci 张建双, ci 张东海, ato ci 蔡水林, ato ci 张文昌长老, to samaanen to matireng to kiwkay 'ayaw. 我们真的要谢谢你，itini i 汐止, itini i 樟树湾 haw i, matireng to no kiwkay itini, malikat to no tomanay to faloco'. Mamaw, iso no fana' to no, hanen to mi庆祝 ato mikansiya ato mi纪念 to no rayray no kiwkay no mita Cilakesay haw i. Iso no fana' to cima a samaroray, cima to pakafana' to niyam to tayal. 求主看顾我们 foksi no mita, o ciwlo no mita, o polong no salikaka no mita, itini kiwkay a 'orip, o roma no 'orip, o tayal no 'orip haw i, iso 在你的带领 han to sowal. 谢谢主耶稣。Ano salikaka no maemin to pakingking, ato sapafaloco', sapa'icel, ato sapaniyam to polong no, 不管是11奉献、感恩奉献、建堂奉献 hani, 主啊，求你来看顾、来保守、来纪念，然后 你看顾，我 kapot no takelong kami a milihay to salikaka, ci Afaraay, ci Way Limaw a matayalay, matamdaw i, iso no 纪念他们，无论在哪里，无论是在 katayalan, 求你来保守，也把这样子的感谢祷告，祈求，pakayni ngangan ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Sikoray kay masapangatiw ka. Nanay mararid a ira tamanan ko sapalemen no Tapang a Yis Kristo, ato olah no Kawas, ko nikapot no fangcal a radiw, matida sa pila ni Yis, awaay ko tolas. Amin. Amin. Ira to 补充 to malawaay, anocila sakatolo a romi'ad, patelihay, mikimaday 分享 ita ci Awa Ciwlo, ci 长老, i sikayay, sikayay paradiw, 张敬贤执事, nako, hay, 跟团契。 平安 salikaka. Ira ho ko sapatoraw no mako, canang mato'asay. 等一下结束之后, ya 中年的干部 ya, 等一下, 待会地下室, ira ho ko sapatoraw no mako, 重要的事情, ya 干部, 好，谢谢。请开。弟兄。喂，哎，roma ta. 来， miten sasiso'araw, madiw. 平安。 愿神祝福。 好了。怎么样？我们很想你留在台北啊。怎么样？要离开我们吗？一个孤单的老人，你要陪伴了。Cokor, cokor. Hay. Kowan ako ko cokor. Isa, isa. 有跟他讨论的吗？好啊。好，来，这个。 在记录影片。 好不好？这个时候，我们一起同声开口来祷告，为着自己在等一下的时间里面能够全心献上给神来祷告。好不好？这个时候，我们闭上眼睛，我邀请弟兄姐妹一起同声开口来祷告，为着自己在等一下的时间里面能够全心交托给神。这个时候，我们来闭上眼睛，我邀请弟兄姐妹一起同声开口来祷告，为着自己在等一下的时间里面能够全心交托给神。好不好？这个时候，我们一起同声开口。主啊，我感谢你，谢谢你让我们这些的这么美好的天气，让我们真的坐在你的圣所面前。主啊，这个时候，我要将我的心交托给你，让你能够用你的诗歌来感动我们。主啊，谢谢你何等的温柔，何等的赞美。主啊，我们感谢你。 求你就用圣灵来充满我们的心，圣灵，我请你。 圣灵啊，我好爱你，我的心让你牵引。望弟兄姐妹这个时候，我们将我们的手放在我们的肩上，求圣灵来感动我们。 主，我仰望你的容颜，我敬拜你，在灵与真理里。 我要追求你， 我要追求你，主，我将生命献给你，牵引我更亲近你，你大能更新我灵，无人能与你相比。主，我仰望你的容颜，我敬拜你，在灵与真理里。 无人能与你相比， 无人能与你相比。主，我仰望你的容颜，我敬拜你，在灵与真理里。 我敬拜你。 我敬拜你，在灵与真理里。 我敬拜你。 我敬拜你，在灵与真理里。 好不好？这个时候，我们持续的请求圣灵能够与我们同在。或许这首歌对许多弟兄姐妹来说是新歌，但我们要学会来唱新歌。 我愿成为圣洁居所，你大能同在，是我心渴慕。我渴慕。来充满我，亲爱圣灵再次触摸我，使我心呼求。我呼求， 我愿成为